Honda yo, kawan. Meh mati, mandian Honda ndak? Iyo. Honda buruaknyo tu. Itam nyo sando abu dalam tungku. Iyo. Mucik kuciang tu mah, kawan. Iyo. Bannyo caliak, buang gadang aja. Gadang bannyo. Pado Honda paja nan gadang-gadang co labi nan, Honda lah ndak? Iyo. Warna apo di kawan ko? Ijau langik, biru daun warna di kawan ko. Oh, batua lah. Ancak yo, kawan. Ancak pado Honda paja, ancak. Kaco spion ameh. Ameh, kawan. Ameh. Oh. Iko Honda awak basayok, Honda paja ndak ado doh. Honda awak kawan, iko ndak ado urang ko tabang iko kawan, nampak untuak ko. Basayok, ah, ndak paja buruak. Alah, ambiak leh. Lap ciek, kawan. Tasangkuik di siko, kawan, ah. Yo, kawan. Lah, lah, ambiak leh. Bahayo ngeh paja senen dak? Iyo. Honda ka gagah-gagah nah, bia buruak model Honda komen dak, tapi awak nak maambok-ambok awak doh, dibalian dek amak Honda nak tok balap-balap jo awak doh. Koi lantak urang ko mati kali, mati taganti nak. Iyo, mati kali. Cene murah nan tengok urang. Iyo. Sumbarang, main bali Honda tu ambok-amboknyo. Ka Honda gagah bia buat tu awak dorong, tambah tenaga nak. Iyo. Lah, lah. Jaleh. Eh, kawan. Eh, kawan, lah tibo kawan yo. Apo minum, kawan? Eh, nan ka lamak lah. Cappuccino dingin nyo ndak? Ah, cappuccino dingin mah duo. Yo, tigo lah nak. Tigo lah. Ah. Apo wajib nak? Ah, iyolah. Eh, kau nak minum kawan yo? Ah, iyolah. Yo, yo. Yo, yo. Aia duo ni. Ah, aia duo. Aia duo, Bek. Lah, baiya iya ni. Baiya iya. Oh, yang tadi. Sabaleh. Apo dia? Cappuccino dingin tigo, Pak. Cappuccino dingin tigo. Ya. Dingin tu pakai es apo ndak? Pakai es lah, Pak. Ah, sini. Tigo. Apo lai makannyo? Itu aja lah, Pak. Ah, iko sajo. Lah cukuik ko? Lah. Ndak pakai makan? Ndak. Pakai makan ke lai ndak? Lamak lah, Pak. Oh, lamak lah. Lamak lah. Ayolah. Cappuccino dingin tigo yo. Pakai es. Yo, ah, ditunggu santai yo di meja ma tu? Oh, yang di ujung. Yo, Pak. Oh, yo, makasih. Oke, ditunggu yo. Nyo pasan cappuccino se tigo. Nah, makan indak, amuahnyo makan dipasan. Kadang-kadang itulah, pai duduak minum, tahu nah tampek ko rancak. Dibuek santa dulu. Ah, cappuccino tigo. Iko antaan ka paja nan suduik tu yo. Iko nyo mintak cappuccino dingin pakai es. Kecek ka nyo yo. Di, Bang, di, Bang. Bang, Bang. Apo cako, Bang? Cappuccino dingin. Oh, suku Bang apo, Bang? Pili. Salah, salah tampek. Oh, foto siko, Bang. Caliak, Bang, Bang. Caliak, Bang. Itu baliak, Bang, ah. Pidiak, pidiak lah, Bang. Baiak, nak. Iyolah. Wah, diskon ni, Bang. Yo, Bang. Siko lo bajongeh tadi ndak? Iyo, di siko lo yo. Cako lah tos dingin minum inyo. Iyo. Ui, jauah lah mari tu. Iyo. Wak masan wak lah. Lah. Apo dah? Ado nan ka dipasan? Apo nan paliang lamak siko, Bosku? Mi goreng pakai talua, pakai Supermi. Mi goreng pakai talua. Yo. Dijamin lamak? Kalau ndak lamak, ndak kami jua lo. Cok lu nak kawan. Pembuktian. Badariak amak kawan. Tapi malah pesan tirador. Gantian apa ni, Cok? Iko lamak lo. Kalau ndak lamak, kalau manga lo dijua ke yo. Batantang lamak, eh. Cok, sekali ya. Cubo lah lo, tapi bayia. Beko lah, deh. Ya, jadi pasan apo kini ko? Nan paliang lamak siko apo? Iyo, kan lah bakecekan tadi. Nan minuman nan lamak-lamak. Minuman nan lamak di siko ado cokolataos dingin, ado cappuccino dingin, ado cappuccino cinco, cinco cincau, ado bembeng, ado bangbang, ado partok, ado enegren. Apo tadi, kawan? Ginseng ah, ginseng nan paliang maha di siko lo. Jadi apo nan ka dipasan? Ah, kami keputusan kami lah bulek. Kami masan nan paliang lamak nan lai di siko. Nan paliang lamak. Yo. Apo tu, capek? Aia putiah pakai tadah, pakai pipet, ndak pakai lamo. Lamak kan? Ditunggu tampek. Sapanjang itu carito, nan mintaknyo aia putiah sajo. Ah, yo ndak ado bana paja ko. Aia putiah pakai tadah, pakai pipet. Iduik yo ko leh. Iduik yo ko leh. Iko mati ah. Kaduo, eh. Kaduo, deh. Ah, menang, deh. Daun manyih ke tu? Daun manyih ke? Model iko indak bisa ko. Bisa ko tu. Tak tambah gulo kan kuat. Pilah, Ken. Ih, kawan. Apo colek dah? Minta gulo dah. Minta gulo dah? Iyo. Yang masalah aia putiah duo di situ tadi kan? Iyo. Yang pakai tadah, pakai pipet kan? Iyo. Ah, iyo, tunggu di sini aja dah, yo. Iyo. Iyo. Alah, minta aia putiah gulo lo nan dimintanyo lai. Mampuih sampilik nak kawan. Mujua den tak den encer model es batu. Tahu den ide den kecek kawan agak kurang tu ya. Tos lu. Aja takicuah eh. Halo, kawan. Kawan, nyewak lah arok dapek kawan baru, ndak? Salamo dari ketek sampai gadang, dari gadang sampai tambah gadang, sampai tambah gadang, kini lah ketek lo baliak, wak baduo bakawannyo. Arok dapek kawan tadi. Arok-arok paja ndak? Iyo, arok yo paja. Diamlah. Kami dulu tagak, Bang, ah. Barang. Kama lah? Ka bawah lah. Ko aia nak bi? Diamlah lah. Mati. Kami kalau mode nan pindah lo kami duduak lah, ah. Nan kami duduak, ah. Sia tukang bayia ko? Ah, bialah, Den. Ah, deh. Wak dulu ka bawah lu. Ah, tunggu sia, tunggu di bawah. Deh. Op, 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 op. Bia kami bayia. Kalau iko kecil ni. Kecil, kecil. Pulang-pulang lah. Iyo, wah. Yo. Kalau madana kami pinteh jalan suak tu. Pulang-pulang lah, Ken. Kecil. Kecil, kecil. Lah, bilah. Lah. Ajo lai, ado nan ka ditambah ndak? Bagian administrasi. Oh, bagian administrasi. Itu yang di suduik tadi tu nampak ndak? Lah pulang atau apo? Ambo nan manangguang. Oh, ndeh. Mujur. Bia minum kami aia putiah. Jadi, hati kawan-kawan sanang kami buan. Kami etong dulu yo. Tadi di sinan minta cappuccino dingin tigo pakai batu es. Jadi kanai 50.000. Coklatos tigo nyo minta di sinan, tadi kanai lo 50.000. Ah, tadi nyo ado pasan mi goreng nyo. Ah, kebetulan pamasan mi goreng tadi yo agak lumayan lamak lah, 25.000. Ah, tadi aia putiah pakai pipet, pakai tadah itu kanai 10.000. Ah, jadi totalnyo 135.000. Nah. Baa caritonyo ko? Utang kami lu deh. Bisuak pagi kami bayia yo bana. Eh, kecek kalian ni ko kade ko ndak babali lo. Nah. Barang-barang di siko babali lo sadonyo. Nyo model iko carito yo. Tadi jalan kami bawa pitih 4.550.050 rupiah. Ha, tu? Nampak kami onda gagah bakapak. Tu? Kami bali ka sinan, ndak du mah, iko taba pitih kami ka banta, samo jo bandua du mah. Buliah dipicayo, ko foto pitih ha. Iyo bana, bisuak duo kali lipek kami bayia ha. Duo kali lipek kami bayia siko suak, bisa kik pagi nak. Ai asli ko? Asli ko ha. Bank Negara Republik Indonesia. Oh, berarti kalau bautang batambah di siko jadi 335 yo. Sip. 335.000. Dek itu bautang lo. Yo, tadi kan rencananyo belanjonyo sadonyo kan 135. Jadi dinaiakan saketek jadi 335 kan ndak baa deh ya. Deal. Ha, ya. Deal, tapi sabalum pulang nyuci piriang dulu belakang. Capek. Itu tu, dek kadang-kadang cimeeh juo.